ni vakaloututaka, vakavulica ka vakaiyautaki ira na tabagone ena veivanua bolebole era sa tiko kina, me ra vakabauta na Kalou ka vakayagataka vakavinaka na sala ni nona veivakarautaki. Meu tokaruataka tale, ni vakaloututaka, vakavulica ka vakaiyautaki ira na tabagone ena veivanua bolebole era sa tiko kina, me ra vakabauta na Kalou ka vakayagataka vakavinaka na sala ni nona veivakarautaki. A ikau ni vunau. Na talanoa kei Reapi eda sa vakadeuca mai ena loma ni macawa oqo ka sa vakavutuniyautaki keda ena vuqa sara na ivakavuvuli bibi ni bula ena italanoa vakaivolatabu. Oqo e rawa ni vakamacalataki ena noda vakadigova vakamatua sara na veika e vakayacora na marama o Reapi. E dina ga ni vakatokai me yalewa dautagane, ia sa sega ni vakatatao ni nona caka vinaka vei rau na yamatavuni ni Isireli na veika e dau vakayacora. Sa kauwaitaki rau na yamatavuni ni Isireli ka kauti rau ena nona loma ni vale. Ni yaco yani na vakatataro baleti rau na Isireli, sa maroroi rau vagumatua ka tukuna ni rau sa gole tale yani ni bera ni sogo na matamata ni koro ena yakavi oya. Na veika e vakayacora oqo o Reapi sa sasagataka vagumatua sara kina na nodratou vakabulai vakavuvale. Oqo e dua na ivakaraitaki vinaka ni vakabauti Kalou sa bau matalia sara ga, baleta ni vakayavutaki wale tu ga ena veika e rogoca. Era se bera mada ga ni takosova na Joritani na Isireli, sa vakabauta na Kalou o Jiova o Reapi ni na vakabulai koya kei iratou na nona vuvale. Sa rauta me laki tusanaki ena kedra ivola tukutuku na tuwawa ena vakabauta, se na vosa vakaperitania, Halls of Faith, ena ivola ni vei ira na Iperiu na vakabauta nei Reapi. E bau cavuti koya tale ga o Jemesa ena nona vakabibitaka na nodrau semati vata na vakabauta kei na cakacaka vei ira na lotu vaKarisito taumada, ka donumaka tiko na gauna bolebole ni veivakararawataki mai na matanitu vakaRoma. Na iyaloyalo ni kena cakacakataki ni vakabauti Kalou vaka oqo sa bau cavuti tale ga kina na yaca i Reapi ena kedra ivola itukutuku na kawa na Isireli, ena Maciu na kena wase e 1 tikina e 5. Sa vakatuburi Poasa o Salimoni ka tinana o Reapi. O Poasa sa vakatuburi Opeti ka tinana o Ruci. O Opeti sa vakatuburi Jese. E tolu na tikina bibi keimami via wasea na itabagone ena ivunau nikua ni mai vakacavari tiko na kena qaravi na macawa ni tabagone oqo. Na kena imatai, na bibi ni kena rogoci ka tusanaki na veika e vakayacora tiko na Kalou ena veivanua bolebole keimami tiko kina na itabagone. Na kena ikarua, na bibi ni kena vakadeitaki na veisereki kei na veivakabulai ni Kalou vei keimami na itabagone. Kei na kena ikatolu, na bibi ni noda cakacakataka vata na vakabauti Kalou ena sala e dau veivakarautaki kina o koya. Na imatai ni vakasama. Na ulutaga, na bibi ni kena rogoci ka tusanaka na veika e vakayacora tiko na Kalou ena vanua bolebole keimami sa bula tiko kina na itabagone. Meu vakaruataka tale mada. Na bibi ni kena rogoci ka tusanaka na veika e vakayacora tiko na Kalou ena vanua bolebole keimami sa bula tiko kina na itabagone. Oqo e dua na dina levu ka gadrevi me takosotaki ena vanua sa ra vakabobulataki tiko kina na itabagone. E rogoca ka tusanaka o Reapi na dautagane na cakacaka veivakurabuitaki e vakayacora na Kalou ena kedra maliwa na Isireli ena gauna ka ratou sota ka veikilai kina kei rau na yamata. Sa vakatuburi na inuinui kei na vakabauta da rawa ni sereki na itabagone ena vanua bolebole eda sa vesuki tiko kina. Na macawa oqo eda tovolea tiko kina meda vakadeuca na sala mera vakalotutaki, ra vakavulici ka vakaiyautaki kina na itabagone mera rogoca ka tusanaka na veika e vakayacora na Kalou ki na nodra bula. Sa sega ni cegu na gusu ni lotu me kacivaka na sala meda maroroi ka vueti kina na itabagone ena vanua bolebole eda sa vesuki tiko kina. Na kauwai ni veitabana ni matanitu sa tubu cake tiko ga. Na tabana ni ovisa, na kena valuti na waigaga ni veivakamatenitaki kei na kena vakadewataki gaunisala me yaco sara i koronivuli nikua. Sa kauwai mai na tabana ni bula ena kena sa tubu cake tiko ga na kisi ni HIV and AIDS kei na kena sa oso tiko ga yani na noda valenibula ni vakasama e Saint Giles. Na tabana ni veivakadodonutaki sa valuta tale tu ga oqo na oso ni valeniveivesu. Na nodra vakacalai ka biu vakaioio yani kina na itabagone. Sa bau cavuta tale na tabana ni FCSS na cakacaka ni human trafficking, ka sa vakayacori tu ena noda veikoro vakaviti, ka tautauvata ga na kena sa vakayacori tu oqo ena noda veitauni lelevu se veikoro. Sa vosa doudou o Reapi na dautagane ena noda lesoni na macawa oqo. Ka vaka toka oqo, keimami sa rogoca na nona vakamaca na Wasa Damudamu o Jiova vei kemuni ena nomuni lako mai Ijipita, ena veika ko ni a vakacakava vei rau na tui mai Amoraiti, o rau sa tiko mai tai kadua ni Joritani, o Sioni kei Oki, o rau oqo ko ni sa vakarusa sara vakaca. Ena gauna keimami sa rogoca kina na veika oqo, sa waicala sara na sala ni yalo i keimami. Sa sega ni kune vei keimami na doudou baleti kemuni, ni sa i Jiova ga na Kalou, sa Kalou mai lomalagi e cake kei vuravura e ra. Na itukutuku veivakurabuitaki vakaoqo ni Kalou kei na kena vakayacora ena noda vanua oqo lomani oqo o Viti, sa dodonu meda rogoca na itabagone ena vanua bolebole keimami sa vesuki tu kina. Na masu mai Viwa ni talatala Joni Omiti ena nona idavodavo ni mate ena 176 na yabaki sa oti. Sa dodonu me cakacakataki vagumatua me takosovi na vanua ni veivakatotogani. E vaka toka oqo na nona masu: Turaga Jisu, ni vakabulai Viti. Ko ni kila na yaloqu ni lomani Viti. Au sega ni raica e dua na ka, o Jisu ga. Hallelujah. Lord, save Fiji. Thou knowest my soul has loved Fiji, and I see nothing but Jesus. Hallelujah. Oqo sa nuinui duadua ga era da veisautaka na veimataka sa ra vakanamata tu kina na itabagone i Saint Giles, i valeniveivesu, i valenibula ena matedewa ni veidauci kei na leqa ni vakasama, kei na bula e loma ni tauni ena kena vakasabusabutaki na bula ena leqa vakacalaka. Sa dodonu meda vakatuburi e lomada na lialiaci, na rere, na veivutuni, ka veisautaki keda na itabagone ena vanua bolebole eda sa vesuki tu kina. Na vakabauti Kalou nei Reapi na dautagane eda vakadeuca tiko na macawa oqo, na vakayagataki vakavinaka na nona sala ni vakarautaki na Kalou ena nona sereki ena vanua bolebole oya. Sa veivakarautaki na Kalou ena nodrau bula na yamata, a vu ni nona tusanaka kina o Reapi na veika e mulirai koya tu ena gauna e rogoca kina na veika e vakayacora na Kalou vei ira na Isireli. E a tadolava tale kina o Reapi na vakaitamera ni vuravura ni vakabauti Kalou, ka qai kerea wale ga vua na Kalou ke rawa ni maroroi na nodratou vuvale ena gauna e vakarusai kina o Jeriko. Oqo sa rairai ni dua na veivakabauti dina. Sa takosova na gauna ena vanua ka ratou veitavalanoa kina kei rau na yamata. Vuni kei na veimataka sa tawa kilai sa tu ga ena liga ni Kalou, ka sa vakanuinui vinaka tu yani kina ko Reapi. O koya oqo sa kerei kemudrau mo drau bubului vei au ena Kalou, me vaka niu sa vakaraitaka vei kemudrau na veika vinaka, ka mo drau vakaraitaka tale ga vei au kei tamaqu na veika vinaka, ka mo drau solia vei au na loloma e dina, me bula o tamaqu, o tinaqu, o ira na ganequ, o ira na taciqu, kei na ka kece era taukena, ka sereki keimami mai na mate. Kemuni na noqu itokani vakaitabagone, lewe ni mataveitokani. E vuqa vei ira na noda icaba, lewe ni noda vuvale, lewe ni noda koro, lewe ni lotu, lotu Wesele se lotu vaKarisito, era gadreva tu nikua me ra sereki ena vanua ni veivakabobulataki sa ra vesuki tu kina nikua. Ena kena teivaki, volitaki, vakaleleci se vakayagataki ni veiwaigaga ni veivakamatenitaki, se na vaqara ilavo ena buturara vakabisinisi, se volitaki tamata na human trafficking, na vakaitavi ena so na ilawalawa butobuto ena mona livaliva na cybercrime, se na kena veimataqali tale eso, na curu suka e vale ni veivesu, na kavoro ni bula vakamatavuvale, kei na kena revurevu kece sara. Kei na kena vakasabusabutaki na bula, kei na vakayagataki vakasivia na yaqona ni Viti, kei na kena veimataqali tale vakavavalagi. Sa gadrevi na noda kauwai, na noda lako yani, na noda veitalanoa, ka vakarogoci ira na noda itokani ena vanua bolebole era sa tu kina. Ni vakalotutaki ira, ni vakatavulici ira, ni vakayautaki ira vagumatua, me ra vakayautaka, me ra vakabauta na Kalou, ka vakayagataka vakavinaka na nona sala ni vakarautaki vei ira. Era sa ena vukudra na itabagone ena vanua bolebole era sa tu kina nikua. Sa tiko beka dua na ituvatuva ni valenilotu, se tuvatuva ni tabacakacaka, se wasewase era bau nanumi tiko kina na itabagone, o ira na lewe ni noda vuvale, lewe ni noda koro, mataqali, lewe ni yavusa, se na veiyasana oqo. Keimami kerea na luvemuni itabagone lewe ni mataveitokani, me ra bau kauwaitaki na itabagone ena vanua bolebole era sa vesuki tu kina. Era gadreva tu me ra sereki ena vanua ni veivakabobulataki sa ra vesuki tu kina ena veisiga. Karua ni vakasama. Na karua ni ulutaga vei keda na sigalevu vinaka nikua, na bibi ni kena vakabauti na veivakabulai ni Kalou. Meu vakaruataka tale, na bibi ni kena vakabauti na veivakabulai ni Kalou. Na bibi ni kena vakabauti na veivakabulai ni Kalou ena vanua bolebole keimami sa tiko kina na itabagone. Ena gauna oqo sa vakatau sara ga ena vinaka ni veivakadeitaki e vakayacori kina. Oqo ena kaukauwa ni veika era sa vakayacori kina. Era sa vesuki tu kina ena kena dre era sasaga ena nodra vakabulai vakayalo. E semati tale ga ena bolebole oqo na balavu ni gauna era sa vakabobulataki tu kina kei na kena revurevu era dui vakila tu vakataki ira. Na veitikina oqo e dodonu me kauwaitaki ka kunei na kena iwali ena sasaga ni kena vakabibitaki na kena vakabauti na veivakabulai ni Kalou vei ira na itabagone. Sa gadrevi vakabibi eke na cobo bula ni kena vakadeitaki na veivakabulai ni Kalou sa tu vata ga kei ira era waraki ira ena galala ni nodra vakatulewa yadudua. O Reapi e totolo na nona vakatulewataka na nona vakabulai kei iratou na nona lewe ni nona vuvale ena vuku ni veika vadomobula e rogoca ni a vakayacora na Kalou me baleta na nodra vakabulai na Isireli. Oqo sa itevu levu ni nodra vakadeitaki na itabagone ena sasaga ni nodra vakabauta na vanua bolebole era sa vesuki tu kina. Kemuni na itokani vakatabagone, lewe ni soqosoqo ni mataveitokani, au sa kerei keda meda nanumi ira na noda lewe ni vuvale kei na lewe ni noda koro tale ga. Era gadreva tu na veitokoni ena vanua bolebole era sa laki bula tiko kina ena sala vakabauta kina na veivakabulai ni Kalou. Oqo sa itavi bibi eda vakadeuca tiko mai ena loma ni macawa ena nodra vakalotutaki, vakavulici ka vakayagataki na itabagone ena sala me ra rawata kina na veivakabauti Jisu. Ena nodra vakabulai mai na ivesu ni veika era vakatotoganitaki tu kina, sa rawa duadua ga ena vakabauti Kalou. E tu eke ena noda itavi na lewe ni mataveitokani ena sala me ra sikovi ka sotavi kina na noda itokani. Eda sureti meda lako yani ka da tokani vata kei ira. Eda sa sureti meda lako yani ka vukei ira me ra vakayacora vei ira na gadreva na veika me vakabulai ira mai na veika sa ca. Sa vuqa ena veivakadinata oti na veikaukauwa ni cakacaka ni veivakabulai na Kalou sa volata ena noda bula. Na cakacaka ni nodra veivakabulai na noda itokani ena vanua bolebole era sa vesuki tu kina sa sega ni baleti ira wale ga. Na vakabauti Kalou kei na cakacaka ni nona veivakabulai sa bibi me vakadeitaki vei ira, ira na tabagone, me sotavi tale ga kina na veika e lako curuma tiko mai vale. Oqo sa sega wale ga ni veika e lako curuma o Reapi, ia sa baleti keda kece na veivuvale kei na veiwekani e Viti edaidai. Ni tu cake meda lako yani vei ira na itabagone era gadreva tu me ra kauwaitaki ka sereki mai na ivesu ni mosi rarawa, galili kei na yaluma. Sa sega ni galala kina o keda na veivuvale kei na veiwekani ena icolacola revurevu ni veika era lako curuma tu na noda itabagone. Sa yawa na nodra isulu ka voleka sara na Kalou vei ira na itabagone me solia vei ira na vakacegu ni bula ka sega ni solia rawa vei ira o vuravura. Oqo sa sega ni baleti ira ga, ia sa baleti ira tale ga na nodra veivuvale kei na veiwekani raraba era semati tu kina. Vinaka. Katolu ni vakasama. Na bibi ni noda cakacakataka na vakabauti Kalou ena sala ni noda veivakarautaki. Vakatakarotaka tale, na bibi ni noda cakacakataka vakabauti Kalou ena sala ni noda veivakarautaki. Na italanoa baleti Reapi ena macawa oqo sa laurai vinaka ena ivola i Iperiu kei Jemesa. Vei kemuni na noqu itokani, na vakabauta e dodonu me salavata kei na cakacakataki. E sega ni rawa ni rau duidui se veitawasei, baleta na vuravura eda tu kina ena gauna edai, keda na gadrevi meda vakabauta na Kalou ka cakacakataka. Do not only confess, but walk with faith. Me vaka na noda lesoni ena vuku ni vakabauta e kabasu kina na bai kei Jeriko, oti e vitu na siga na kena wavokiti ena vakabauti o Reapi na yalewa dautagane kei na nona matavuvale duadua ga e sega ni vakamatei. Ena vola tale ga i Jemesa sa volai kina, dou sa qai raica ni sa vakadonuya na tamata ena vuku ni cakacaka ni sa vakacegui rau na donui na tamata ena vuku ni takila ka qai vakatakilai yani ena dua tale na sala. Vei kemuni na noqu itokani, sa gadrevi vakalevu na vakabauta vua na noda Kalou. Dina meda vakayagataki Reapi ena vakabauta ni nona veika vinaka qaqa e sotava mai na kai Isireli, baleta sara ga na nona veivuke na Kalou ko Jiova. Ni tovolea na noda sarava mada na veivakabulai, veisereki levu ni Kalou ena nona bula. E levu na gauna edaidai, e levu na gauna e dau mai lotu. Veisereki levu ni Kalou ena nomu bula. E levu na gauna edaidai dau mai lotu, mai MYF, mai curuma na veisoqosoqo ena loma ni valenilotu, eda kaya tu ni da cauravou, goneyalewa vakabauti Jisu. Ia na gauna e yaco kina na dredre, sa vaka ga yali vakasauri na vakabauta, ka sa yaco ga mai na rere, na taqaya, na yalolailai, ka sa dau lai tini sara na digidigi cala. O Reapi, na gauna ga o rogoca kina ni tiko na Kalou kei Isireli, e sa cakacakataka sara ga na nona kila, nona vakabauta ni sa vakabulai koya na nona matavuvale na Kalou. Vakacavi keda, sa bau dua na gauna o sotava na dredre, dredre ni vuli, dredre ni cakacaka, se gauna sa sega sara ni dua na ka tu vei iko mo vagagalu ka vakasamataka na noqu Kalou. My God is big. My God is big God. Everything is possible with him. Emeni. Na noqu itokani, vei kemuni na noqu icaba sarasara tiko mai ena monalivaliva, kua ni beca na noda Kalou o Jiova, vakadinadinataka na nomuni sala vata kei koya, vakadinata ki yalomu ni sega ni dua na ka e sega ni rawa vua na nomu Kalou. Sa lailai na nomu icolacola, nomu ulunivanua kece ga sa ka levu taudua ga o Jiova. Vinaka, se bera niu tekivuna na noqu vunau, na tinati ni vunau. Kerea mada me lulu mada WC Samu, vakabula mada vua, smile mada vua. A vale ga ni suka na lotu qo, wawa ga valai. E tinitini ni vunau. Ni da mai vakacavara na noda vunau ena mataka oqo, e tolu ga na vakasama bibi keimami tovolea, keimami wasea tu kei na tabagone. Me baleti Reapi, eda vakadau toka ena macawa oqo. Matai ni vakasama, Na bibi ni keda rogoci ka tusunaka na veika e vakayacora tu na Kalou ena veivanua bolebole keimami sa tiko kina na tabagone. Oqo e vukea na ivakarau ni yalo kei na vakatulewataki na irevurevu ni vanua bolebole keimami sa bula tiko kina na tabagone. Sa vakamavoataki keimami, rogorogo cake kina na neimami bula ni matavuvale, vakatale kina na neimami vanua, ka vakasamusamutaka na icegu solibula tu ga vei keimami, soliwale tu ga vei keimami. Na veika sa vakayacora tu qo na Kalou, ka sa vakayacora oti, ena vakayacora tale siga mataka. Sa gadrevi kina meda rogoca na itabagone ka tusunaka na kena dina. Da rogoca na imatai ni vakasama, da rogoca na imatai ni vakasama e tukuni tiko kina, sa tubu tiko ga na veikisi taucoko ga. Na veimatabana kece e matanitu. Tabana ni bula, na HIV, na AIDS, tabana ni ovisa, kena valuti tiko na waiga ni veimatanitaki. Sa oso ga na valenibula, sa oso ga na valenibula ni vakasama i Saint Giles. Valenivesu, sa ra curu suku tiko ga na itabagone. Of course, sa cavuti tale ga mai kina ni sa yaco tiko na noda vanua na human trafficking. Na neimami keba na Siga ni Mate, keimami sureti dua neimami itokani, keda kilai koya Unesi Mateiwai, tabana ni ovisa, ko tabana ni ka qo. E tukuna o koya ni dau mositi koya ni dau lako mai vei koya dua na kisi, dua ga na taro dau taroga, e lotu cava na gone qori? Me dau saumi taro tale ga mai vei ira na itokani, lotu vaKarisito. Dau mositi koya sara vakalevu ni rogoca ni levu ga na kisi ko seni qo, keda tu ga na lotu Wesele. Na masu nei talatala Viwa ka da rogoca tu mai na imatai ni vakasama. Tukuna tiko o koya, Jisu Turaga ni vakabulai Viti, ni vakabulai Viti. O ni sa kila na yaloqu ni lomani Viti, au sa sega ni raica dua na ka. O Jisu ga. Haleluya, haleluya. Na ka e vakaraitaka tu vei keda o talatala Joni, ni o Jisu ga na wali leqa, sega ni dua tale. Jesus is the solution to the church problem Fiji today. O Jisu ga na wali ni veigaga ni veimatanitaki nikua, sega ni dua tale. Karua ni Korinica 5:17. Ia kevaka sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa qai buli vou. Sa lako tani mai na veika makawa, raica, sa yaco me vou na ka kece ga. Na ikarua ni vakasama. Na bibi na kena veivakadeitaki, na veisereki kei na veivakabulai ni Kalou vei keimami na tabagone. Na Kalou e dau veivakabulai ga vei ira vakabauti koya. Na vanua cava se vakarau ni bula cava e vakayacora tiko. E katuba ni neimami sereki ni tabagone mai na ivesu ni vakabulabulataki. Sa i koya na neimami vakabauta, na veisereki kei na veivakabulai duadua ga ni Kalou. Oqo sa gadrevi meda veivakadeitaki vei keimami na tabagone ena vuku ni veika kaukaua keimami vesuki tiko kina ka vakatotoganitaki tiko kina. Na veisereki kei na veivakabulai ni Kalou sa tiko ga kei keda ena vanua vakabulabulataki tiko kina keda na tabagone, ka tala kina ira na noda vuvale. Sa gadrevi ga meda veivakadeitaki na vukea, na vakatulewataka na vakabauti Jisu, ni ka dina ga na dau veisereki ni vakabauti koya. Na Kalou e dau vakabulai ga vei ira vakabauti koya, na vanua cava se draki ni bula cava vakayacora tiko. Na Kalou e vakila vinaka ni na noda talo rape ni koya prostitution. Io, e qai vakayagataki koya me rawa ni bula kina o koya vata na matavuvale. O rape e rogoca wale ga na ka e cakava na Kalou vei Isireli, e sa rere kina ka sa vakabauti Jisu tale kina. Ena nona vakadivi na Wasa Damu ko Jiova me ra lako mai kina Ijipita. Roma 10:17, eda sa kila kina ni sa rawa na vakabauta ena vakarorogo kei na vakarorogo ena vosa i Karisito. E duatani ga na noda vakabauti Jisu, io, e duatani ga ni vakabauti keda na Kalou. Me vaka a cakava o Reapi, o sa vosa bubului vei rau na yamata ni na sega ni tukuni rau me rawa ni bula kina na nona matavuvale vata kei koya. Kemuni na noqu icaba, e rawa tale ni da vakai Reapi. Kua ni leqataka na nomu cala se na ka o cakava, ni ko dau mateni se o vosavosa ca. The past is the past. Meda tauri Jisu ga ka muria na nona vunau. Kila so na gauna eda dau raica sobu na tamata, eda dau cavuta so na vosa e sega ni yaga. Eda sega ni kila that you are going against the will of God. Baleta ni ko sega ni kila na nona ituvatuva na Kalou vei koya na tamata ya. Vei keda na tabagone eda sotava tu na draki ni bula oqo, don't give up. Na Kalou sa kila tu na nomu bula, sa raica tu koya na nomu bula mai muri. Kila na rai ni tamata e duidui mai na rai ni Kalou. Tamata da rai tu ga na side ca ni tamata, na nodaru malumalumu. Io, na nona rai na Kalou, ko sega ni kila na nomu rawa ka se sega. nomu vuli vinaka se sega, nomu vutuniyau se drodro vua. Ko na rai ga mai na Kalou, na raica mai na iloma, na raica na utomu, na ka tiko vei keda na yaloda. Katolu ga ni vakasama, na bibi na noda cakacakataka na vakabauti Jisu ena sala eda vakarautaki kina ko koya. Na vakabauta me ra dau sala vata ga kei na cakacaka ena veivanua, na veigauna kece ga. Sa vakayacora na tikina oqo o Reapi ena italanoa ni noda lesoni na macawa oqo. E rau vakauqeti tale ga kei na vunivola vei ira na Iperiu kei Jemesa ena bibi na kena cakacakataki na vakabauta. Oqo me laki curumi rawa kina na ibolebole era sotava tu na lotu taumada vaKarisito era vakatotogani tu kina na matanitu e Roma. Eda sa vakauqeti na lewe ni mataveiwekani meda lako yani ka cakacakataka ka vakabauta na nodra vakawaitaki ka lesukovi tale ga na itabagone ena vanua bolebole era sa tiko kina. Sa gadrevi tale ga na noda vakalesuya mai na irairai kei Karisito, lewe ni lotu Wesele, ena noda cakacakataka na noda vakabauta Jisu Karisito. Oqo me ra vakalotutaki, vakavulici, vakaiyautaki kina na itabagone ena itovo ni bula kei na ivakavoui ki na nodra bula ni vesu kece ga, itovo yago era vauci kina ena veisiga. Se bera ga ni tinia na noda lotu na vakasama nikua, vakamasu ga vei keda na itubutubu, da raica ni sa levu tiko na dredre ni bula da sotava tu na gauna oqo. Sa dua ga noqu masu meda vakalevu ga na noda lotu vakavuvale. So na gauna drau dai mada ga vakaluveni, drau veitalanoa, ke sega ni kila beka o iko, so na dredre lako curuma tiko o koya, se drau ni sereka yani vei iko. Kila gone oqo, gone, kevaka e tagi dua na gone, keda tabaka ga na talevoni da soli vaka me sarasara. Keda sega ni kila na ka e cakava tiko na gone ya. Ia o keda eda wele tiko kina. Ia na qase mai na gone ya ena sega ni lako tani mai kina. Vosa Vakananabale 29, 15. A kuita kei na vunau sa vakayacora na vuku. Ia na gone sa biu wale tu ga me veitalia, sa vakamaduataki tinana. Vei kemuni noqu icama, kevaka iko rere na wasea vei nomu ta, se vei nomu na, se vei nomu itokani, nanuma tiko, e dua ga, e dua e 24 hours tu na vakaraici keda tu na Kalou. Tagicaka nomu dredre lako curuma tu. Tekiduru ka tagicaka vua na ka iko vinakata se na dredre lako curuma tu. Koya ga na qai sereki mai. Meda vakavoui tale na noda bula edaidai. Meda veitokoni kei Jisu Karisito. Ke sega, ena dredre na noda veivakabulai vei ira na noda icama. E rawa ni cakava na veivakabulai. Io, mo tekiduru ga ka vakacuvara na ilumu, ka tacake na yaloda ka kaya, Turaga, Turaga, mo ni Turaga vakabula kei yaloqu. Jesus is the solution to the church problem in Fiji. Ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Emeni. Sa na masu. Jiova na Kalou, keimami vinaka vakalevu Turaga sa mai cabora na lotu na siga levu nikua Turaga. Nomuni vosa sa cabo yani vei kemuni Turaga, vei ira sa vakarorogo Turaga. Ni dolava na yalodra Turaga me ra caqau na nomuni tukutuku Turaga. Ni kemuni ga na iwali leqa Turaga, sega ni dua tale. Vinaka vakalevu na loloma, vaka na masu vei kemuni, sega ni ka masuta, e duadua ga Jisu na noqu bula. Emeni.